Como pesaba tantísimo, pasaba por encima dos perrós. Chamámoslle perrós, que eran monediñas moi pequeniñas de aluminio. Lucas, mira como fai. E quedaban os perrós, quedaban totalmente como se fora un papel de fumar. Quedaban, e tamén puñemos pedras, pero gruñíamos, porque as pedras podían descarrilar o tren. Aí está.